Waktu kita menunjukkan jam 12 malam. Saya kaget, ini ada telepon dari Saudi. Ini siapa? Saya angkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz sehat? Alhamdulillah. Abah saya sehat. Ada apa Ustaz? Tumben telepon? Enggak. Demi Allah, demi Rasul, dia bersumpah. Saya menanyakan mimpi. Mimpi apa? Saya tidur di hotel. Tak lama saya mimpi didatangi oleh Rasulullah SAW dan sahabat Badar. Dia diawali dengan mengucapkan kalimat demi Allah, demi Rasul. Itu sumpah akan dipita pertanggungjawabannya kalau bohong. Terus Rasulullah merangkul saya. Jepri, kemari. Engkau ada di sisiku dan engkau bagian daripada aku. Lalu saya disalami oleh sahabat-sahabat Badar. Saya menangis, dan setelah kaget saya menangis bangun. Wangian itu di kamar masih tercium. Coba bah, ini mimpi, takbirnya bagaimana? Saya bilang, Ustaz, saya tidak berani menakbir mimpi tanpa menggunakan kitab. Saya akan buka dulu kitab Takbirul Manam, kitab Birul Manam, karangan Sayyid Muhammad bin Sirin radhiyallahu an. Saya buka dalam bab ro. Kemudian saya katakan, Ustaz, nanti kalau saya SMS antum telepon, saya buka dulu kitabnya. Setengah jam saya buka kitab dalam bab ro. Man ro'a Rasulullah SAW di manam. Dalam keterangan takbir mimpi itu diterangkan siapa saja orang yang bermimpi Rasulullah SAW dalam tidurnya dan mimpi itu di Madinah, maka usianya tidak akan lewat dari bulan ini. Saya bingung, Bu, ini sama ponakan saya sekalian murid saya ini disampaikan apa jangan? Bingung kan? Sedangkan beliau minta takbiran mimpi yang sesungguhnya. Kata istri saya, Abah sampaikan. Kalau tidak disampaikan, tetap dia menanyakan. Akhirnya saya bebek, dia telepon, gimana Abah hasilnya? Saya baca keterangan dari kitab Takbirul Manam tersebut. Ustaz, Masya Allah, saya sambil nangis nerangin nih, mudah-mudahan ente dikasih umur panjang. Orang yang mimpi bertemu Rasul dan sahabat Badar di Madinah, umurnya tidak akan lewat dari bulan ini. Tapi naudzubillah, dia jawab, Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau kita menjawab, naudzubillahi min dzalik. Dia jawab, Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Abah, sambil nangis dia menjawab, semoga saya tergolong orang-orang soleh dan semoga saya tergolong orang yang mati syahid. Kita sendiri rasa malu dan tergerak hati. Dan beliau menderma bukan sahaja kepada yang Muslim, Islam, dan juga yang bukan Islam. Waktu beliau di Penang, orang bukan Islam semua mengenali beliau. Orang Indonesia semua mengenali beliau. Yang di Malaysia juga sudah mengenali beliau kerana beliau orang yang pemurah, baik hati. Kepada semua beliau berikan. Dan kita manusia, tapi almarhum Ustaz sudah mendapat petunjuk daripada Allah yang beliau akan kembali kepada Allah. Walaupun kita sebagai doktor kadang-kadang kita nggak mau percaya. Ustaz 3 minggu sebelum wafat sudah meninggal, beliau akan meninggal 3 minggu dari sekarang. Tanggal 1 Mei beliau datang ke Penang. Beliau tetap mau datang ke Penang walaupun sakit, walaupun sudah ada petunjuk dari Allah yang beliau akan meninggal di Penang. Kalau orang biasa, kalau Allah sudah tunjuk petunjuk, kita lari. Kalau saya mimpi yang saya meninggal di Kuala Lumpur, saya nggak mau ke Kuala Lumpur. Tapi Ustaz sudah dapat petunjuk beliau akan meninggal di Penang. Sudah beliau bilang sama saya, sama keluarga. Tapi kita sebagai doktor kadang-kadang susah mau percaya.
Kerana pengobatan beliau masih efektif dan berkesan. Penyakit kankernya semakin mengecil. Tapi beliau dah tahu. Beliau bermimpi berjumpa dengan wali-wali Allah yang sudah pergi sebelumnya dan menjemput beliau datang. Itu beliau cerita sama saya. Dan beliau pernah bermimpi ada malaikat yang datang, berdiri di tepi kamar ustaz, menunggu ustaz datang. Tapi malaikat itu diam aja, berpakai putih, wangi, diam, hanya tunggu ustaz datang. Nah, itu tanda-tandanya. Dan pas 3 minggu dari petunjuknya, ustaz meninggal. Dan meninggalnya juga dengan cara yang enggak kita berarti kita belum bersedia. Kerana tiba-tiba aja paginya demam, sore sesak nafas, malam masuk ICU, besok meninggal. Tapi sebelum masuk ICU, beliau masih sempat berucap 2 kalimah syahadat. Ini peluang-peluang yang Allah memberi kepada wali Allah. Beliau mau dimakamkan di sini malam Jumaat, itu yang diberikan oleh Allah. Meninggal malam nuzul Quran, itu yang diberikan oleh Allah. Itu luar kuasa manusia. Walaupun kita sebagai doktor, kita coba yang terbaik, dan kita lihat beliau masih bisa. 3 hari sebelum beliau wafat, ada yang datang ziarah beliau, dan beliau ditanya, "Ustaz, lebaran di mana?" Ustaz menjawab, "Allah." Waktu itu kita pikir mungkin ustaz gurau aja, tapi beliau udah tahu lebaran bersama Allah. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, kita sedih kehilangan seorang yang amat luar biasa. Bukan aja di Indonesia, malah di Malaysia beliau terkenal. Jadi kita harus teruskan usaha dakwah. Beliau selalu diingatkan oleh Rasulullah tentang umurnya. "Wahai Mundir, umur kamu tinggal sekian tahun." Kemudian gak lama mimpi lagi Nabi, "Mundir, umur kamu tinggal sekian tahun." Terus seperti itu. Anda bayangkan ketika kita diberitahu kapan kita meninggal, umur kamu tinggal sekian, umur kamu tinggal sekian. Insya Allah kalau siapapun akan semangat dia ibadah, karena dia tahu umurnya tinggal dikit. Nah, kita ini banyak lupa, malas ibadah, malas taat. Kenapa? Karena kita tidak yakin akan cepat meninggal. Kita masih berangan-angan umur kita masih lama, sampai tua, sampai punya cucu, sampai di atas 60, 70 dan seterusnya. Yang kita lihat orang-orang tua-tua. Tapi Habib Anwar Mundir selalu diingatkan oleh Nabi, umur kamu tinggal sekian tahun, umur kamu tinggal sekian tahun. Sampai kurang 1 tahun, umur kamu kurang 1 tahun Mundir. Kurang berapa bulan diingatkan lagi, umur kamu sekian, tinggal sekian bulan Mundir, umur kamu. Sehingga teman-teman kita memberi masukan kepada beliau waktu itu, di kejayaan beliau, di mana semua orang mendekat, orang kaya, pejabat, bahkan SBY di zamannya hadir majelisnya beliau. Diingatkan, "Wahai Habib Mundir, kamu perlu beli tanah, perlu punya pondok, perlu." Artinya sekarang kamu ini dalam puncak kejayaan, dan ini belum tentu terus seperti ini. Manfaatkan ini untuk membangun pondasi dakwah yang kuat, pondok ini dan itu. Apa kata beliau? "Umur saya tinggal berapa bulan lagi." Sehingga beliau memberikan semua semangatnya untuk dakwah. Cukup sebagai bentuk semangat yang hebat, beliau membuat majelis setiap bulan di setiap kota, mulai Jakarta sampai Bali. Mulai Jakarta sampai Bali. Bahkan di Probolinggo pun beliau buat. Setiap kota beliau di situ membuat acara. Bermalam sehari bikin acara. Setiap pindah-pindah dari kota ke kota, dari kota ke kota sampai ke kota Bali. Sampai Pulau Bali. Semangat dakwah yang begitu hebat. Karena beliau lihat umurnya tinggal dikit. Ini ibarat beliau itu dikejar waktu udah. Sampai meninggal kurang sehari, 2 hari, 3 hari, beliau didatangi lagi oleh Nabi, "Kamu meninggal kurang 2-3 hari wahai Mundir."
Sehingga beliau datang kepada teman kita wa akhina wa habibana Quraisy, Pak Harun yang sekarang ada di Cirebon, Habib Quraisy yang cerita kepada kita, datang kepada saya Habib Mundir dan mengatakan bahwa Rasulullah ngomong umur besok lusa saya meninggal. Habib Quraisy ini, Habib Mundir ini gurau, apa serius, hasil sampai ada ucapan Habib Mundir tanya, besok Mundir kamu meninggal, kapan ya Rasulullah? Tapi sebutkan waktunya oleh Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Nikmat besar. Orang yang tahu kapan dia meninggal, dia akan mempersiapkan diri. Ini menunjukkan kebersihan hati beliau ya. Saya bermimpi Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, dan saya menangis di kaki beliau, merindukan beliau. Saya katakan saya ingin jumpa. Rasul berkata belum waktunya. Saya katakan butakan mata saya tidak mau melihat asal bisa melihatmu. Maka Rasul berkata, sebelum usiamu 40 tahun kau sudah jumpa denganku insyaallah. Maka Rasul berkata, sebelum usiamu 40 tahun kau sudah jumpa denganku insyaallah. Usia saya sekarang 37 tahun. Seandainya ada sesuatu terjadi, teruskan perjuangan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teruskan panji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teruskan perjuangan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teruskan perjuangan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.